Tam sim no kuj yog hais tias peb tuaj txog chaw lawm na. Peb tuaj txog chaw ua si lawm. Zoo nkauj tshaj plaws na. Ntawm no kuj yog hais tias nyob rau sab Moos Fwm na. Pab no tab, pab hauv no tab tom txhem zaub. Dej mas kho siab zim xwb na, yog ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus. Txav tej kub hnyiab tom no. Tsaug zaub li no. Txhem zaub ua nqaij noj. Tab tom las ntses. Tseev qaib na. Kuv tab tom muab qaib tseev ces yuav coj Tam sim no ces kuj yog hais tias qaib tab tom yuav siav nawb, kuj yog hais tias cov nceb hau thiab mus rau cov qaib ci ntawm no na, ntxim ntxim qab daj rhuv xwb na. Hnub no peb tuaj tshav kub thiab lom zem tshaj plaws, tuaj ci qaib thiab hau qaib thiab ua kev lom zem noj nyob rau sab Moos Fwm na. Lub sij hawm tam sim no ces kuj yog hais tias los ua hauj lwm thiab cov qaib uas kuv vom uas tam sim no nws siav lawm ces kuj yog hais tias kuv muab coj los txhoov, txhoov tag lawm ces kuj yog hais tias coj los rau mov rau peb sawv daws noj na. Ntawm no ces kuj yog hais tias muaj Xaiv Vaj thiab muaj IBD lawv sawv daws ob tug tij laug uas nyob rau sab Amelikas yog tas tus txiv nkawd. Tam sim no ces noj mov qab tshaj plaws li, tsis nco qab hais lus rau leej twg li lawm na. Qab tiag tiag li os, muaj zaub tsuag thiab muaj nqaij txhiab nqaij ci los muaj nqaij nyuj hlab tej ntsuj kua txob tib si thiab peb ob peb leeg kuj yog tias lom zem kawg li. Tab sis mas Vaj thiab Hmoob Yaj nkawd ho tuaj tsis tau txog ces ib pliag saum no seb nkawd tuaj txog seb ho puas laib tsom nkawd rau nej sawv daws tau saib na. Ces tam sim no kuj yog lub sij hawm peb cov maum nkais uas ua ua nkais li mus da dej li lawm na yom. Tag nrho peb pab pawg npaj khoom ces yuav mus tsev na. Yuav npaj pais tsev. Tag nrho peb pab pawg. Lub sij hawm tam sim no peb yuav npaj mus tsev tab sis mas Vaj kuj los tso ib txoj nkauj haib tshaj plaws ua las voos na. Nws kuj ua tau las voos hais tias ntxim muaj qhov xub tshaj plaws, muaj kev lom zem kev kaj siab tshaj plaws na, ua tau lom zem tshaj plaws peb mas xav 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 luag mob plab tag li thiab na. Mas Vaj kuj yog ib tug uas tas laus tshaj plaws ntawm peb pab phooj ywg thiab na yom, es lom zem tshaj plaws li na. Ces lub sij hawm tam sim no kuj yog hais tias peb tab tom caij tsheb mus rau ntawm qhov tshiab na, qhov chaw tshiab zoo nkauj heev nyob rau Moos Fwm na, hais yuam kev lawm. Chaw zoo nkauj tshaj plaws na, tam sim no ces kuj yog tias peb tab tom yuav nqis mus sab hauv. Ib tsoom phooj ywg na, tam sim no kuj yog tias peb tuaj ua si rau qhov chaw tshiab na yom. Alina, zoo nkauj tiag tiag os, kuv twb kom wb tuaj. Ces tam sim no kuj yog hais tias mus ncig lawv cov chaw pw ntawm no thiab chaw ua si kuj yog hais tias zoo nkauj tshaj plaws li thiab qhov chaw no nws nyob rau sab Moos Fwm no hais na. Nws kuj yog ib thaj chaw zoo nkauj thiab lawv cov tsev so los nws kuj zoo nkauj thiab xis nyob tshaj plaws li yom. Zoo nkauj tag kev li no ces peb cov phooj ywg kuj yog hais tias taug kev los ncig txhua txhia qhov chaw thiab tam sim no ces kuj yog tias tab tom yuav npaj siab yuav mus zaum pub tim cov tsev tim no yuav mus noj mov na, ces taug kev mus ces yuav mus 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 li ntawm no na. Yuav coj nej mus saib hais tias peb yuav mus zaum li cas, peb yuav mus noj mov li cas, taug kiag hauv plawv dej no mus na. Ces kuj yog tias peb pab pawg mus tag nrho thiab tam sim no lawv tab tom thaij thaij duab thiab ces kuj yog hais tias tam sim no mas Vaj tab tom yuav da dej na. Mas Vaj kuj yog hais tias tus phooj ywg no muab mas Vaj thawb rau hauv hav dej yom, kuj yog tias nws txaus siab thiab na, lom zem tshaj plaws. Nws ib leeg da xwb los nws kuj da tau lom zem tshaj plaws li thiab na. Tam sim no kuj yog nws tab tom yuav dhia rau hauv hav dej dua zaum thib ob thiab. Lom zem tiag tiag li na, tag nrho peb pab phooj ywg lom zem tshaj plaws li na. Mas Vaj ib leeg da xwb. Rov qab los txog lub nroog Xam Nwj, rov qab nco nco kuv tus hluas.